Karibu mu Miheso irebwa khwiwe nende Khabere Shimuli halala nende Miheso the champion. Bulahi Radio, a voice for our culture. Ino ni inyanga indi isangafu sana. Inyanga yomubasu kwakhakha mu Nairobi. Okhurula nikhwitsa nyanga ino khulutsikho omubasu. Mwana. Eish, oli. Bandu bashaina elwanyi eyo, nolola bandu bang'ara, bang'ara, bang'ara. Lakini walebirira tawe, murecheresi wefu khukhukaribisha mushipindi shefu sha Miheso Show mu Bulahi Radio. A voice of what? A voice for our culture. A voice for our culture. Lusungu nululayi, khurula lwa nitsa khukasia lusungu lwene korokanga. Nembire inyanga ino ni inyanga indi ngololofu sana. Walebirira okhujoina buli nyanga mushipindi shino tano, olakhunyolanga mu Facebook, Twitter, Instagram nende YouTube. Mu Facebook khwilanga Bulahi Radio, mu Instagram Bulahi Radio, mu Twitter Bulahi Radio, lakini mu YouTube khulanganga mbu Shuwak TV. Hey, Miheso, version ya Miheso ya radio. Khwenya khuchende nawe alala, khuchende nawe alala. Khukemerane makhono, khutsie imberi alala, lakini shiliho shindu bado inanivunja moyo. Miheso wanje, Miheso wanje uli mwana. Miheso khukhwenya mukari muno. Mwana Miheso, makhuwa manyishi kakhubiranga. Makhuwa manyishi kakhubiranga kakhulamalama yaha, kakhwisana yaha, nemanyi niwitsa mukari muno isho iraba moto moto. Miheso emanyire wamara okhukula isimu, khulakhuwesia inamba yesimu, okhupira okhabe oba khuri. Khubora ni bitere tsa, bitere nebibaya musimu. Lakhana nende bindu binaminamina musimu, mpaka bitere bianje biranga khuba nende maka. Na abandu babolanga mbu aliyo, wamanyakho musanii shina we itribe yenu yeshiluya? Musanii? Wamanya, musanii. Wanamanya, wanalekha ingo no wandi naye ino. Musanii urekhananga sana ewenyeyo. Lakha khubule khubola aulikhananga sana ewerwe, lakini ni banyishi. Bola khuba wamanya. Ni banyishi. Omanye khali Mukangala bamwimba lakini khali eno musanii. Mukangala yakhutsa. Khubolanga basanii bali, lakini Mukangala yalekha Nafutali Shitoka. Alio. Nafutali kwanza ni muyayi weru. Ni muyayi weru wenge kabisa, lakini umanye sasa khutsi khwamanya Mukangala. Lano nikhubolanga mbu Ababukusu bali nende Steve K. Abateso. Ndaura bali nende Obashe Palanya. Omanya Obashe. Obashe. Obashe Palanya. Abawanga khwali nende, Abawanga bali nende mundu wemba mbu, Lira lele ikuria kwane. Jacob Luseno. Alangwa mbuyi. Shisia, alangwa Shisi something. Alangwa Shisia. Shisia, Shisia. Alangwa Shisia. Mwana umanya khali nakanakho nende muyayi weru ndalangwa Toms. Yambora khu lwimbo ulu, yambora mundu yayimba lwimbo ulu, lakini nayibira kabisa. Muchirani, chirani. Olwimbo olo ndaluchama sana, sana, sana. Niwalebire Ongaro ta. Ongaro. Ongaro, kuko kweshiluya. Ongaro embolanga, "Wana beimare emioko." Ekhane emelanga, "Bana bebolere bononi." Ai! Esiesuku embola. "Bana beinyasia, mukhasi weinyasia." Makhuba kaba khali khunyasisa khandi nende kenako mwana. Lakini musatsa omanya imba tsa bwatoto. Imba bwatoto kabisa. Abakhasi banyasinjia sana. Bakhali banyahitsanga mwana. Nura bakhali bakhunyahitsiriye, bana bakhunyahitsiriye, nobe mucheni wabene. Lakini esie shindu irebanga ni shilala. Manye Abaluya khuli talented sana. Kabisa, kabisa. Na Abaluya Nyasaye yakhuchama sana, sana, sana. Na Abaluya khuli nemikunda, mukunda emikhongo. Mikali, mikali. Mikali kabisa. Abaluya, lekha embole mulisungu, Abaluya khuli nende tsi resources. Niba khu talent khuli ninacho. Niba emikunda khuli ninacho. Niba abandu basoma, Baluya khwasoma. Kabisa. Khwasoma, khwasoma. Lakini juzi ndaberere sana, ndaberere sana. Shindenya khubola elira lie ikampuni eyo ta, lakini ndatsire mukampuni indi. Nenzitsa khukhaba ikasi. Omanye lwe khwetsere khwabere khushikhaba mieso khuzunguka. Nyanga ya ndakholeshera elia. Oh. Ndatsire mukampuni indi. Nenzitsa khukhaba shibarua no. Ndali nenzitsa khukhaba shibarua, lakini ndakhanyore, ndakhakhukhonyere. Olola lano khukhonyananga. Khukhonyananga. Lakini ndolere shindu shindachamire, shindu shandalutsi ta. Abaluya batsitsanga okhukhaba ekasi mubayindi mu Nairobi muno. Mana bekhale elwanyi wa mukampuni masaa ambi karano. Muluya yekhale okhurula asubuhi mpaka saa 7 shalanjirwe ekasi ta abweo. Nomba abaluya bandi betsere Nairobi okhukhola ekasi ya mijengo. Shiri mbu ni kazi imbi ta, shengana mbu ni kazi imbi ta, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Lakini ndirebanga, omuluya uno nomundu unyala okhwimba. Omuluya uno nomundu unyala okhwakta. Omuluya uno nomundu ubaya omupira obulayi. Omuluya uno nomundu uli nomukunda ingo, yalekha omukunda ingo eliya. Khulweshina omundu uno shanyala okhutsia okhuinvesta mumukunda kwe ta? Khulweshina omuluya uno shanyala okhuinvesta mu talent ya Nyasaye yamuwesia ino ta? Khulweshina omuluya uno, khulwa Abaluya khuli sharp sana. Nolola Abaluya bakasinjia efindu ingo ilia mpaka oyenge obola, "Shino shikasibwe nomuluya." Khulwa shanyala okhukhola obukhala bwe yekhala asi yakasia obukhala bwe ta. Shibetsa eshibi ninafu nishi. Lakha tsa mukhubolere. Khali Ibibilia ibolanga, mundu musatsa lazima akhole shina? Lazima akhole shina? Lazima akhabe. Sasa nakhatsia mukampuni ya Bahindi khwikhala khulera anyole shibarua, khulera anyolekho khali kaba ni tsishilingi tsa 200 tsialia kila siku. Omanye mundu ufwana ali nomukhali, ali nabana munzu, lazima abushe mapema atsie akhabe shibarua. Nibo wenya atsa yikhale, no atsie ingo arake, khulera abe akhabanga. Notsia ingo olime omukunda kwo, sholalisia omukhasi wo, kata walakhonya, kabula bindu ebi bimere, bindu ebi biramera. Ulalima lakini lazima biramera, lakini lwa bimera birio, iwe ubetsa nokhola shina? Lazima utsie naye Mwirobi muno witse, umanya bandu basatsa bandi bakhaba bibarua, khali witse okhabekho bibarua, khali muchongo oko ni shibarua shilayi, khali onyola abandi, matukhu kano khali ikasi ni ikasi. Khali ikasi ya bandu bakhali, bandu basatsa bakholanga, khali ikasi ya bandu basatsa, bandu bakhali bakholanga. Bora unyoli shina, unyoli mang'ondo mati, nini, pata ya siku moja. Buli litukhu bakhulipa shindu shiti, buli litukhu bakhulipa shindu shiti. Lakini utsie ingo olime mulimi, urake. Lazima ulalinda, khulero bindu, khali kaba ni matuma, lazima ulalinda. Khulero ubune, uraka tsa nubuna ta. Ise yolindanga matuma koko kakabe makali khulero ubune. Ulinda nokhola shina? Lazima ukhabe shibarua shiokhukhola. Ese mbolanga, ndaberekho mu Nairobi muno, ndamanyakho Abaluya bamenya mu Nairobi muno. Khwitsa mu Nairobi shikhulwa khubi ta. Lakini para, ikhala asi wirebe. Endi nende Abaluya abanji betsa mu Nairobi muno, bachaka obukhala bwabo, nibakhusinjia obukhala obo. Khuli nende Omuluya ulangwa mu David Iteo. Akholanga ikasi yokhwira abandu mutsitour, okhuyenga, kusafirisha watu, it's a tour company, wanaona wanyama, balola shina, okhuchesia abandu, okhumanya eshibala shia Kenya, elwanyi wa Kenya shina. Oyo nomuluya wekhala asi, napara, nalola shino neshindu shenyala okhukhola, nishinyala okhundera obusie ndalia. Endi nende omuluya olangwa mbu Victor Agita. Victor yekhala asi, naloma enyala okhuchacha iprinting firm yanje. Nalola efindu fiokhuprinta nde shina abandu banyala okhukhola shino, okhukhonya. Endi nende omuluya olangwa mbu Yusuf Toloi. Yusuf Toloi yesi yachacha obukhala bwe biashara ye. Niyamanya ingono ino. Nairobi ino. Niyamanya shino shenyala okhukhola, shino shenyala. Ingo iliya, endi nende bodaboda ulangwa mbu Peter. Peter. Omuya wa bodaboda ulangwa mbu Peter uno. Peter yachaka obukhala bwa bodaboda. Peter uno yombakha inzu ingo. Peter uno ali netsingokho. Peter uno ali netsing'ombe. Peter uno, na obukhala tsa bwe bwa bodaboda chinga tsa abandu asubuhi mpaka jioni, abukha asubuhi alime omukunda kwe, atsie mubodaboda ye atsie. Oyo nomundu uyirumishira okhuyandika, you see. So, Abaluya shikhwenya okhubukula irisk eyo ta, shikhwenya okhuyumbakha ta. Abaluya shitsirira nafu, nishikhubirekho tsa. Inzi nyala khwakira, yani, nyala khubola Muluya yenya mang'ondo khubwangu bwangu. Ne ni shindu shilayi. Shindu shomanya okhola ekasi, bakhulipe. Mulikhitsi weru, nikhuli mushipindi shia Miheso. Ubola uri na uli yao, lukhulikhitsa uri. Sio lazima ufungule biashara biobio, sijui lazima utsie ulime, ulekhe khukhaba tsikasi mutsikampuni, tsi ukhabe ekasi mukampuni bakhuandike bakhulipe. Makhuba kukhikhala ati wenya khufungula biashara biobio, no wenya khulinda matuma koko khulera ubune, khulera utsie ukulitse, nikhuli shina khulakona inzala munzu omu mpaka lubuna matuma, no khulakona inzala mpaka lwa biashara biobio biba bilayi. Biashara omanye uranga tsa nunu mabirange khulera mang'ondo nunu baba. Ibe Ibe ola urina, amba mu Facebook, amba mu Twitter, mu Instagram, ana Bulayi TV, Bulayi Radio, Bulayi Radio. Lakini niwitsa mu YouTube channel okhunyola mu Shubak TV. Witse asa ucommente khubore khwibe ola uri. Ola uri, Baluya beru aba, lazima khutsie khabe ekasi, sindio? Nowenya khufungula biashara biobio noutsi ulime. Aliyo Muluya undi ulangwa mbu Baraza. Baraza yetsa Nairobi mwika kwa 92 noma 91. Baraza yakhamenya Nairobi mika chubura 30. Ne mika echo chiosi, Baraza yakhabatsa nakhola mbaindi ne michengo. Mbaindi tsikasi tsio khwandikwa tsino lukasi lutiti, alekhakho ikampuni natsia ikampuni, alekhakho ikampuni. Baraza abana be basandanga. Baraza omukhasi we yasandanga. Baraza uno yali ombayi hatari sana. Waura tsinyanga tsia ombayi oyo yali alangwa ariena? Mbayi wabayanga mpira tsinyanga tsiliya. Mainze nayanza mpira manyi baba. Ibi nibo bamanyitsa. Baraza yawulirikhanga nango. Lakini lira papa yambira amakhuwa ka Baraza. Baraza yabayanga omupira sana, sana, sana. Seno Baraza ababayanga emipira cha Europe. Kana Baraza iseno abalinde bangino oriki njera. Ni talent. Ni talent ye. Lakini Baraza yaloba okhulonda italent ye, mbakhaba tshilingi tsia lwangu tsino. Nalekha okhubaya omupira natsia okhola mubalindi. Seno Baraza akofulanga, aritayanga, kenya abwewo atsie ingo, auma omukunda, auma wachachira, auma shiakhola. Abaluya, yeche okhuteka irisk. Whether shiteba ata kata nochaka eshindu shititi. Shio shochaka. Manya eshindu shochaka esho neshisho. Neshisho, neshindu shia Nyasaye yakhwesia neshisho. Embaranga Nyasaye yawesia buli mundu kipaji ye. Buongo. Nyasaye yawesia buli mundu kipaji ye. Kipaji nende buongo. Buongo nende kipaji. Ewe yakhwesia buongo bwokhupa oluyoka. Sholo othirira obulayi. Nyasaye yamba buongo bwokhukhaba ekasi. Esaino khuli khukasi. Noba shokhupa oluyoka ta, isaino shoba oli mu radio ta. Obola sa wenyene nokorwa omundu aurisinje nomba shaurisinje ta. Noba shokhupa oluyoka ta, shobolana ta. Mulikhitsi weru, kumbuka khuli mushipindi sheru sha kila siku she Miheso, ulikhitsanga Bulayi Radio. Bulayi Radio, a voice for our culture. Noli mushipindi shia Miheso, okhunyola mu YouTube, okhunyola mu Facebook, okhunyola mu Twitter, nokhunyola mu WhatsApp nende mu Instagram. Kama kawaida, nono nuwitsa mu online, tafadhali ukhaonjera tawe, urulitse maoni koko, khali khutsi khwenya khweke khurula khwibe, na kawaida ube nende inze Shimuli nende Khaberano. Nikhubolanga take risk. Lakini shembola mbu take risk ta, ndenya wesi umbekho maoni ko. Is it good okhuteka irisk eyo? Ne is it good? Like, aki, esi Abaluya bali talented. Niwenya okhwimba, Abaluya bembanga, bangina Rafton baliyo, bangina, alangwa mbu, omusiani wabo Rafton uno alangwa mbu Owen. Owen. Daddy Owen aliyo, Owen. Steve K aliyo, okhwimba. Lakini barangirakho abundu bosi. Niwitsa okhuacta, khuli nende Abaluya ba acta mu Nairobi muno. Nende Shimuli. Shimuli, khuli nende Khabere, khuli nende Miheso. Niwitsa mu nani, khubolekho shina eshindi. Baluya bali nende talent sana. Baluya bali nende talent, lakini khandi ndakwambia, tafadhali rula irwanyi tsa ukhabe shiparua. Italent ikhulikhitsa tawe, tsa ukhabe shiokhola, nyola mang'ondo ako, lakini ube wise. Urumishire mang'ondo bulayi, ube nende buongo, lakini tsa ukhabe shiparua. Ukhikhala tawe, shiparua shikhunyola munzu tawe, rula irwanyi. Ukhali nende khufungula biashara bibio khulero bikhoye mang'ondo ta, rula irwanyi tsa ukhabe shiparua. Siembola chaka nende talent yoli nayo, baye mpira mpaka balole. Wanasema, cheza mpira mpaka watu waone. Nonyala okhuacta, acta mpaka abandu balole. Juzi ndawulire mbu omundu yalire obusuma nawe esio icontract. Ewe okhulia obusuma, Baluya benga balitsa obusuma ingo eyo. Baluya benga balitsa, banyala okhutira tsa obusuma ne ingokho bulayi. Khali bekhala wayanza busuma. Shichira shino ibe wanyola icontract eta. Khulwa eshiri okhwikhalakho tsa hasi ndamanya abandu mbe ndi nende talent yokhulia obusuma ta. Ndabukula tsa isimu yanje ndakhupa ipicha obulayi nenditsa obusuma. Icontract eyo yambura. Ibeire yanje. Emba ndanyola icontract yokhulia obusuma eyo. Like, talent can pay. Onyala okhola biashara yo ilalipa. Onyala okhuraka ebindu bio eyo ilalipa. Eshindu shokhola, itsurira, Nyasaye akhuhesie obwongo na amanyire eshindu shokholanga walebira ta. Ubetsenge ninafu buli nyanga khu Miheso Show. Ne khawonjera tawe, ulamalame na khutsi, khubola khutsi shiosi shiosi shoparanga. Ne kila siku ube mu Bulayi Radio online. Khulitsayo khulikhitsa nende khulamalama nibe. The only Luhya radio online. The only, only. Yonyene. Ilitanga. Ilitanga. Iradio yonyene ya Baluhya. Ili online. Ili online. Isifika, iradio onyala okhwikhala abundu notira ikhasimu kho noswicha mu Facebook, norenga, nokomenta, nokhwesia maoni ko. Oh, iradio onyala okhuba nowaya tsing'ombe tsio ingo eyo, notira khasimu kho noenga mu Facebook, nolola, nonderera. Hey! Khuli ambeli, ne khutsirira khwisunda imbeli khutsi bosi. Kekha khwisunda imbeli nende ibe nale khubolanga tafadhali Bulayi Radio. Amba tsa kila siku khulaba alala mu Bulayi Radio, mu Instagram, mu Facebook, mu WhatsApp ni Bulayi Radio, lakini niwitsa mu YouTube yao khuli under Shupak TV. Ukomentekho khandi ulaikekho khandi ulerekho mulina wowo, umwalikekho umubolekho inu, khweka amakhuba manyishi khali yakhuhulikhitsekho. Ni Harry Musamba walebire okhuyenga iradio ino tawe, manyire oyenganga khulwa ngolobe wakombere nobola mbu okhabanga wakhuli wenyakho khukhola efindu ninawe. Khubirekho ese okhola shina mu Nairobi, yo biashara yoyo okhola mu Nairobi ino ni shina, inyala okhutsirira yakhusia abandu abanji mu Nairobi. Shembolanga ni take a risk, rula elwanyi eyo khaba shonyala okhola, take a risk, nikhukhusie lihanga liefu lie Buluhya. Khurula khwesie Khabere nende Shimuli. Khubabiranga mbu kwa heri. Niwalebire okhutuna in mukamba khu Miheso tawe. Khubalala buli nyanga mushipindi shefu sha Miheso Show mu Bulahi Radio. Aya. Khwetsenje alala khuli fwesi. Kwa heri. Bulahi Radio, a voice for our culture.